Ní don scríú amháin atá na Dntls scríúan muid séimhú adíocht mar seo mar tá an focail baninteach. Ní scríúan muid séimhú seo afach mar is rá aine mocail ag teach le chéile atá an agus Dntls ag na deorainn. Sin an scríú. Is fenneman cirp iad na Dntls a bhainnes le hat deanta na woimena agus culture na dent. Yes, Bobby? I got my skill piece. Okay. Will na léir a risca fáil, Níl? Okay, I mean that. Slán. Tá sé tíosan sin ag bun na parca. Caroma. So bhí mar rá go gcuireann muid na Dntls a bhím adíochtaí sa chaint fásta. So nuair a chlanneas tú le héidí bandal a caintirí Gaeltachta na caintirí ag fólairí maithe Gaeilge. Ní man go gurbithe. Clanní tú an áiteala fásta tífa mathú tá séimhú ar an thú sin thuas mar tá gríú a dhéanamh ach tífa ma ar báil tú. Tá an Dntl sin a go le bhéim ar an ocail ina dhé agus tá séimhú a gceamacht. Ní hé sin le rá gur a bhar duid seo le go chur a bhéim mar seo mé caintear maith na nean ach lena rá nach man go gurbithe ach a bhhairt Gaeilge bhrá nádar hetan.